afate pali in achene in atangin an chuak Madhya Pradesh Pitar pakhat kumsum ko pako ami chu arsisil na alo pantak awang le abeng hrenate achat tok lo awang in afate pali in an tangin an chuak ti Hindustan Times chuan atalang afaten an no chu atanga thlani nuwa Bhopal district ko ta thuboi athelu ta thima zong chu afaten za taka engol tur le ain enkol na tur thlatin cheng singkhat pechin turin aphuti an sei he pitar le na dom takhian afate parukanaya upaper chu thi to nge sangni som pakhat kuma apasali na boral sana apasal in enkol na tura sumnu chele aru te chu afa paten anchu sakti asoi asuka nagara aron anrampo afate pali in antanei to a amvo thin bokani rel tram ti hal le shram takin minda thina karil ru ngai to na po aboi so ve kani ti in pitar chuan soilang afaten inatanga an chu anu hian ten hi le san ni lai so kongsira khosa ti ni khosa ati ani tiang tar chak to lo kholaya umrang chu afate singa no pangber do tu chuan khonga in anin lama roi le ta a athu boi thelu chu an ngei to ngala afapa te pali chuan do ta sei ani ama to thu in kan u no pa do pangber do tu nen uncle ni a tin chon lo siam zuya thilom dan cheng zo ko tin a chui nuwa to tluna fil five tak ati chok do na ni